Lai maantaan barang wak lai. Kateh kapalo oto ko, kawan. Ka Serambi lewatnyo ko, kawan. Ka bawah tu ni, nak ziarah. Ah, itu pala. Lambek ya, lambek. Awak dah cepat. Hemat-hemat saja. Malu kok, Bang. Coba lah, ni sini ya. Maju tadi sadang elok eh ko. Kalau digas tadi ko naiak kapalo. Naiak kapalo ko lai jalan tarihnyo lah, ko tu patiang ya. Patiang. Lah tagak sibuk deh, weh. Urang dia puta, puta duo kali. Bah, tu ah deh. Tabaliak kalau tagak tu kapalo tu. Kama ko ka bawah tu nah. Iyo, kok boleh, Bang. Wah, tu penonton awak duo-duo tu ah. Selamat datang, assalamualaikum. Tak pakai musik ini doh, kawan. Lambek lah. Hari, eh. Muatan lah, balik. Sia cakar kini tu, tingga? Rumi surang. Wan pai lah pulang. Nah, oto Solok tu ciek ka muek tu, siap. Alah muek tu tampek awak tadi tu. Tampek bok ka Ramumo lah tu. Muatan kama tu? Solok. Tu bumbu-bumbu lah, eh. Samo tapuang. 9 ton. Selamat siang, sobat. Terima kasih sudah mampir. Bungo. Muatan kama ka Bungo? Gardang Bungo ampek bok, eh, tampek awak tadi, ya. Sudah tu, tu, tu. Gardang Bungo dia. Bumbu-bumbu muatannyo tadi, ya. Samo tapuang dah tadi. Eh, hari Jumat tu, eh. Di sampiang awak ko tu, barang balakang awak ambiak lo. Yo. Caliak situasi tampek tagak awak beko kan. Barang sampiang ambiak, tabatiang oto. Ndak, kalau apo, kalau bisa awak tagak sampiang, awak lansuang tu je tagak, bongkar sampiang ko. Bisa mundur, mundur. Kalau bisa awak mundur. Yo, mundur apo kok tabaliak oto ko beko kan? Mundur wak, nyo turun aspal mah. Iyo, itulah kan. Oh. Apo nahan bawahnyo? Ah. Ban serap. Ban serap awak tu nyo. Patah tu dudukan. YouTube. Lagu saluang nak baru nan ka diiduikan. Diiduikan lagu Fauzana, ko kanai hak cipta lo, ah. Cari tip. Hah? Cari tip. Tip ka ma ka cari? Cari tip, cek. Iyo, nak. Yang 2000 tu. Pikir itu ada mana? Pikirnyo elok, kiri kanan elok ko. Tip deh. Paralu power. Welcome to Padang Panjang. Bakureh sambia mangonten, ha, ko namonyo ko. Betul tu nah, maluncur lah, mato tu lah barek deh, yo. Ngato siko tagak banyak, bah. Masuak kampuang ciek-ciek lah, lah. Sia? Masuak ka dalam ciek-ciek lah. Manga urang mamuek lah. Anu MT lah. MTC kan? Rapek lah. Meeting. Oh, alai, alai, alai. Di siko ka di siko se awak live taruih, bosan lah urang caliak ko nah. Jalur iko ka iko se nyo baliak, nyo rute awak nan jauah ndak ado urang. Waktu si Deh parah tu naiak kapalo oto dia lah. Wah, si Deh. Ai, anu ni nyo, lah talo-talo duduak awak nanti urang. Tapi kalau susunannyo kan iyo lo, ndak bisa manjik nyalek dalam lo. Latakan manjik ciek dalam, abih barang ko dulu, buko bisanyo kalua. Oh, jangan melayok, jangan melayok. Iya. Ngeri ko. Suhu awak tu. Ngeri ko suhu. Dia tu dinyo ah. Ah? Dinyo raja. Yang padik barang, pakai oto. Merangkak saja kita, bro. Masih lama waktu lagi. Ini merah. Kamu nanya, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Kamu nanya apa? Lumayan lah, cuaca agak cerah. Mau ke mana, Bang? Ah, mau gawe ngantarin barang ya, ngampas. Padang Panjang, Sumatera Barat. 8, 11 minik awak sajak dari kantua tu. 11 minik dari awak pas buka paga tadi, ya. Oh, bukan. Ini bukan trek. Ini ngantar barang. Trayeknya Terminal Padang Panjang menuju Pasar Pusat Padang Panjang. Ngantarin barang bahan-bahan kue, bumbu, dan rempah-rempah dari Abadi Padang Panjang. Iko barasiah, siko jam 6 sudah. Mau labiah. Teh sajo, batu-batu sih. Nah, barek-barek sih. MB bawah, nak? Hah? MB bawah. Tapuang mah. Tapuang bawah, ya. Tapuang samo MB kan di bawah. Tapuang bara tu, 50 sado? Tapuang 50 nan karuang, 30 nan apo? Nan sampiang salawat dak? Wah, biaso lah, tapi agak barek, sayo ka lakang. Ambiaknyo. Nah, iyo. Ambiak siapa lah? Soalnyo kalau mundur, wak, rancak mundur, rancak, nak. Pas sadang kosong, ah. Rancak. Bulunyo. Hah? Bisa, bisa. Cuman situ tatangkuik langsuang, Tuan. Tasangkuik langsuang, ah. Langsuang tasangkuik. Ah, nah, anu salah, tapi salah. Oh, usah ni sabalah. Iyo, usah sabalah tu. Pal, becak, Pal. Tu ambiak tapuang tu. Kalau dari sampiang, yo. Yo, abihan lah tapuang dulu, tapi beko tingga yang barang di paliang muko bana, awak tingga sajo, ka lakang awak manyosoh ambiaknyo. Mano tu anggota baru? Alah. Surang. Surang. Pas. Lah. Belakang sek. Itu ndak tu kan? Ndak, biasolah. Oke, cukup sekian dulu. Kita sudah sampai di tujuan. Selanjutnya kita akan bekerja, ya. Bekerja, berkuras, mencari pitih. Oke, assalamualaikum.